الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم إنه هو التواب الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. واعلموا أنه أفضل ذكر إلا الله. محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Шахадат доаладарах, астагӀфируллахӀ аьнна Даьлага гешт дехарах, ла илахӀа иллаллахӀ яхар Даьла хьехаварах, пайхамара салаваташ дехкарах, Къуръан аят дешарах, дӀахо еш Ӏамалах Дала вайна бенна маьл, хьалха, саллаллахӀу таӀала Ӏалайхи ва саллам, Даьла Элчан Мухьаммад пайхамара балар вай. ПурлагӀа Дала къайле цӀенйой цун устаза Хьажийна балар вай. Даьла Элчан устаз Хьажий тӀагӀа укх дунен чура ахарте дӀайодача вай бусалба веший наьна балар вай. Дала шийна дукха везача Хьабиба духьа, саллаллахӀу таӀала Ӏалайхи ва саллам, вайгара ийшар матта оттадаь кхоачашде. Цунах сагӀа даь, совгӀат даь, Дала из маьл укхунга дӀакхоачашболба. Дала Ӏазабах йоле хьалхаваккха йоле, Дала даржагахьа йоле, мулкагахьа йоле, даржехьа, мулкехьа са лакхваккха йоле, Дала ший къахетам укхунах, вайх, пайхамара умматах болба. Халид доди. عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Дала зерат даккха, Дала маьл хилда. Ер дӀайолла моттиг из ма йий. Хьаьший кхы Дала ма буту болу.